Asarwatirwa bene eikiga nigo musakito Daniel Ntiri ako tarira koseni gakora tuira mae gake eki egataseni kyagatembe kyaberege okora n'abantu bari no konyora wense babeire bagokonyeka. Daniel Ntiri yakora abuko igwete torobotyo Ugo chakigwa kwegetaseni kyagetembe TV na kiria kiredio ikiye kubatire birengo by'imyemo na ibire nugutaisa na ibire haso bwatakati bumucyo busongo nigo ikiyo kyagenderere koba egesie kenene haso mugusi hasi chinsemo ao asensengima gwetera haso kokokya ogogosemia na gukumanya Gatembe niko kiregetaseni na mbeyemo kyumugusi ikiye gutuka somo cy'obusongo ikyo kegokora uburarie bwaye hase kegusi na kenyorire nonyene byegwe binge haso bokoreri obuyense y'uburayi bwaye Obed Mokuwa bunu mu director Barigeze muri cyakise Nyamira County n'ekese mekigati twetane by the way kuri negerero bari gusina Kenya tulaje wetera hasa mangana maya ase kyonga chiamate ao chagendere gokonyeka na sorobotirwa bene eikiga nigo twamurikira emubekano meke yigetaseni kiga kegwetogeria na yarorekanire koreta matunda makaga yo kumurikirwa kwemechando y'umusubatyo mo kurwa sikenyiro gitongo ya kabire ikigotoka marani ase county ya Kisii uyore omotakanwa na usinyire enchira yo komenya na bana bae ase baringi gutwerwa nigo magae banyole tobokonye na gwikekero tokogende mbeo nyumba bagachirwa yarire na yabere tayari basoe na komenya na bana baye narkora sama chahichirense kene ngyo kyalengo baburange timbwalengo na maturese nje ndo kana matebi asantinga mo ayari akori TV yetu ya Gatembe mono Gatembe fraternity ngo bakiranga mbuya mono ase uko enlighten abantu na kolete binde bibinda asobora bwibinde bitamanyekaneti kero kende buna ntwe konyora ase buna maiga na bokonyoranga obokonwo bombororo lakini mbuli goika kumanyekana wetire TV ya Gatembe oroche twamanyeto mungino na bwato bokonwo muntu ndi nale manta ali mangena mbanda na ero bwato bokonwo TV yetu ya Gatembe amuregete tukamokonya Chikesi yange tuwakorera almost 60% twachimanyire gwetire Gatembe TV na Gatembe radio. Kurase kenyoro gya chaburuti bwego ekore kyabana batano noyomo abatigetwe baliboka na bayibuli na bagenderete gwetera emechendo ao egatia bubulemerwa wechindagera amasomo chiyanga ne nyumba ndigo nabarabwo banyore tobokonyi niyiga nere nyumba bamenyeterero asokugania kumanya igoro na bagenderete na masomo nigo twagendererie sabari to wikase skuru yoboroso ya St Paul's Marani ase bagosoma na kurengana no mwalimu munene abaroki wabaga nigo bagokorie biya asa masomo asa matuka bwango iga kurengana gwa nenchera bagakorera masomo abakonye bataramurekerwa na gokonyeka ase class ime abarimu karo bako amatemu assessment abaroji bambuve kurwesi barenge nesi barebona so toko wakirambia muno ikyagera abana ubonzi no bale babwate uniform chisaine babwate ndagira bakoria abana bambaga ndirete bia nasi bamenyete bia nichanga chao nangora chile chingia so ni washukuru sana kwa ile mlifanya bidii tukawasaidia angalau waendelee kumaliza ubwigenwa wegetaseni kyagetembe ni kubwamentekanire aso mugusi mono aso wasioria alia tukeire ase binyoro koyirera yagendere gwanchuwa n'abantu abange gatiabo abana boda mbuya mono Gatembe TV aso gotareraga aso mucho marani Gatembe TV ko urianga takobekwa mane twanye tambuire nande dengire kegima nande astate ali kubwata ngobwatere kerase una ntwa na boda botambe kiro mundawa chatanga Gatembe TV ne station yerengia nobera te lazima ngobere bitunu boronga ngengo kubwata nobere nyomba na bere getongo imo kubwatere asense mwende Obed Mokuwa nigaruse geto haso mugusi Nawulira gucha kubeka omukia obutuko no mugaso aso kubeka mirubuli mikirano yoko ene kebuna egetasene kiga kyagendire kobana mbeyemo aso gosemia gokoko kena gukumanya okoreke ne TV bitaseni sai byabire binke imyagusi yaitu TV sai nabo kirange sano na isatu kiredi nabo kirange komina yamo nenge notorase egonde yonse
korende kero yo mongo standard out osikero yo mona bwa to korekana kwae gosogotena kwae osioka kwae na kero yo mongo nyorare kewa kia ya se gasiri agokora osikero yo mongo bekero ale gutwa yae etembe to bwa te gutwa kurasa omogusio monyene omogusio to anchira sama tukamangi omogusio to egende no mogusi oto ikirange na nto ikiro mogusi yange asa ikiagera ekero ne biogo biko bekugusie ye bakura ngaine ngeta seni kere getangani ine ngeta seni kigego ke kuberwa mangana manya ngeta seni kiole egeni aso kwege na kwanza batanga ngetembe ngeta seni ki nyona matangazo agote abanga ngetembe na senje yayo twabire byagwa au na bono to bateke otonyo ko rwase gusi excellence gospel awards ekine ejana mamerani akorekana omwaka oria na ngeta seni kiage tembe tokaba the media station of the year yani tokabe ngeta seni gechore ki omwaka oyo na ana singe nchomo gusiato chorre mugusiato itabire na intu negeta seni tuwe bangire na kweke mitambo yaitu na gosemia na kogokia ase bitokora egero mugusio tabanga kweli egeta seni kiane osegeta seni nkwe kotebanga na kyo tambwete osena kinganchite ngetembe amaene Getembe television na Getembe FM na kionga kia mwamugusi nkurubatere geta seni kia Getembe litrene nguruku Daniel Muntiri.